Ahoi! Mä tulin siihen alla, vaatan siinä, meillä on siinä vähän keskmisestä suuren projekti on käsillä ja lupasin siinä Glendille, että võtame selle ette ja teeme ära. Kyllä mitte väga kerge südamega, sest sellised projektid on tavaliselt sellised, mis natuke venivad ja võtavad palju ruumi. Aga võidusõitjad peab aitama. Ja kuna selle konkreetse projektiga kaasneb ka mitte ainult see raamivahetus, nagu oli soov, vaid ka väike arendus. Tegemist on siis meie vaatajatel juba tuttava masinaga. Käis meil Dünos, siin on Motec peal ja vähe seadistatud ja Can-Am Maverick XR3. See oli vist 2019 või 20 aasta oma, ma isegi ei mäleta enam. Ja siin toimub nüüd raamivahetus, sest ta tegi vähe upperpalli. Siin on isegi väike turvapuur peal, see läheb vahetus raam. Ja siis siin on vaja natukene upgradeida, uuendada, õõtsad lähevad pulbervärvi, mõned puksid vahetatakse. Siis käigukasti ülekandeid vahetatakse ja Tõnis teeb siia kogu juhmnestiku uuesest, et kui sa nüüd vaatad, siis väga vist ilmastiku kindel lahendus ei ole, see on nagu üks näide, aga tegelikult on seal keskkonsoolis korralik ämbliku pesa, aga ma olen vaatan, kas Kaspar ka meil midagi räägib, kuidas sul meeldib sellised asjad? Natuke teissugune on. See on jah, sõike peab nagu sisse elama, et aru saada, kuidas siin see süsteem käib, et see pole nagu auto. Jah, et on nagu neli ratast, aga ei ole ka päris nagu sama. Jah, see on iga plastik on üksteise all ja et midagi lahti võtta, siis võtad aga järjest järgmise plastiku nurga lahti ja järgmise. Kõige hullem on see, et pärast pead hakkama kokku panema. Jah, ma juba tegin riiulitele ruumi, et saaks kõik selle igale poole riiulitest ära mahutada, sest seda sodi tuleb siit ikka päris palju. Jah, ja tegelikult oleks ta siis originaal, siis siin on väga palju detaile vahetatud. Siin on igasuguseid põnevaid osi on siia külge keelatud ja erinevate inimeste poolt ja see teeb omakorda veel asja nagu natuke keerulisemaks. Reeglina sellel masinal on... Noh, enamus plastikdetailid käib tüüblitega ja mõne gruviga, aga siin on veel pandud lisaks sellest, et kui sa siin upperpallitad temaga siin tihti, siis need detailid ei püsi enam. Ja see ka veel, et siia tuleb, ma saan aru, põhjaplaadid, õõtsad, mõllud, siin tuleb hästi palju ka uusi osi külge, nii et ma arvan, sul lihtne ei saa olema, et kõik on meeles pidada samas. Jah, siin tuleb hakata vist vaatama ja arvatama neid külge. Aga kes ei tea veel, siis mul on endal ka täpselt samasugune olnud, on ju, ma olen sellest kunagi rääkinud ja panin nagu Ott Tänak sellega ringi ja siis juhtus selline lugu, et üks päev oli see gravel crew oli töö tegemata ja ma ei teanud, et kurvi taga oli libe ja siis sain selle kohaga siit täitsa otse puussena. See kiirus võis sellel hetkel, kui ta nagu häkk seisma jäi, siis see võis olla kuskil 80 km tunnis. Mis võibolla äkki numbri poolest ei olegi väga palju, aga 80-ga puusse tegi selle pagi ikka väga katki ja kui mul põlved olid armatuurist, noh, ma ei mäleta umbes äkki 10-15 sentimeetrit teemal, siis tegelikult selle paugukäigus ma käisin seal armatuuris ise ära. Mõlemad põlved olid sinised, kael oli haige, selg oli haige. Ja see oli üks vähesed kordi, kui ma käisin ilma kaamerata sõitmas, muidu mul oli kaamera ilusti sees ja sain nagu siis põhjakaasiga lasta ja pärast ilusti analüüsida ja vaadata, kuidas sõit välja tuli, aga toogupäev ei olnud mul seda kaamerat ja kahjuks rohkem midagi ei ole kui ainult tagajärgedest pildid. Aga jätan Kaspari tööle, vaatab siin nõutu näoga. Aga hirmul. Hirmul natuke, jah. Aga ei ole hullu. Vahelduseks ennem kui jõulud tulevad, teeme siis väikse raamivahetuse ja upgradeime siis sellised autosi ka. Vaat näed, see jupp käib tegelikult väga lihtsasti ära, kui seda külje kaitse rauda ei oleks. Jah. Näed, siin on timelapski kaamera ka. See võtab kõik ülesse ja siis kui on juba rohkem lahti, siis ma tulen vaatan, kuidas siin sees, mis karul kõhus on.
Ilmad lähevad külmaks. Täna juba natuke nägi lund juba sadamas, aga mina sõidan ikka sellise madala hobiautoga, millel on veel all suverehvid ja ennem kui ta läheb siis talvituma ja garaasi ära, on vaja teha siis mootori juhtajule seade, likvideerida paar veakoodi, mis siin ajus on sees, sest et summuti on modifitseeritud. Tegelikult on päris vaikne auto, et midagi öelda ei saa, et midagi hullu oleks siin, aga sportkatalisaatorid siis teevad siis selle, et ta annab siin katalisaatori efektiivsuse viga ja need on vaja likvideerida, sest need tekivad kruisides sisse, need ei tule kunagi, kui sa kiirendad või paarutad kuskil ringrajal, vaid katalisaatorid kontrollitakse kergel koormusel ja kui sa oled pikemalt sõitnud. See küll mootoritööd ei sega, aga mootori tuli läheb põlema, mis on nagu probleem. Aga mis autos on? Ma kohe jõuan Dünosse ja siis ma näitan teile täpsemalt. Ühesnaga, Camaro sai mõned kilovatid juurde, aga mulle tundub, et jah, et see soft päris originaal ei olnud, nii nagu see auto välimuski, siis see mõni kilovat, noh, loomulikult see ei rahulda ju, vaata, kui sul on ennem võrdlusmoment, aga ma sain need vead kustu ja sain natuke enne puhtamaks seda tuuni. Aga kui tahaks nüüd ikka mingisugust tõsist hobujõudu, millega siis oleks ka midagi peale hakata, oleks vaja rauda hakata tuunima, nii kas üle laadida või siis väljalaset muuta või midagi sellist. Aga alati ei olegi asi selles, nii et isegi mul tuleb vahest üllatusi, et ei saanudki nagu üle 10 kilovatti juurde, mis võibolla tundub, et noh, polnud vaeva väärt. Aga sellised asju tuleb ette ja sellised, ütleme siis, tulemusi ei saa ette ennustada, kui sa ei ole seda autot süvitsi Dünos katsetanud, testinud, loginud. Ja mul ei olnud nagu midagi tõsis siin ette heita ka sellele seadele, nii et huvitav oleks lihtsalt teada, kes see selle kalal käis. Et väidetavalt Eestis keegi pole teinud, aga üllatuseks on vaelduseks super soft, nii et olnud siin peal. Nii et kiitus ka siis eelmisele tuunerile. Ja teie siis minge pange sellele videole subscribe, like, seerige ja näeme jälle.